wy też tak macie, że wasz Roblox się w ogóle dziwny jest jakiś? Bo u mnie jest tak, że parę aktualizacji na godzinę jest. Dosłownie już miałem, nawet nie w całej w całej godzinie, bo dosłownie w ciągu 14 minut miałem już 2 aktualizacje. Bro, Roblox ogarnij się. Po co ci tyle aktualizacji na 15 minut? Zaraz pewnie znajdziecie będzie 5. To już dzisiaj chyba 16. Po co Robloxowi aż tyle tych aktualizacji? Po to, żeby jeszcze bardziej żeby jeszcze bardziej Robloxa zniszczyć. Ja mam wrażenie, że twórca Robloxa chce, żeby wszyscy przestali grać w Robloxa. Dosłownie mam takie wrażenie. Jeśli wy też tak macie, to się podzielcie w kom, a ja się z wami żegnam. Bajo jajo.